Nyob zoo na ib tsoom saib mas tshua txhua leej txhua tus. Hnub no tuaj de kua txob na, kua txob tseem tshuav ntau kawg. Tab tom txi rau ib phaum, tseem mos mos na. Nyuam qhuav de tag cov liab lawm, tshuav cov tseem mos na, tseem txi dawb vog li qhov nej pom no, tseem ntsuab xiab no, tsis tau tuag kiag na kua txob na. Nyuam qhuav de muaj ob zaug peb zaug xwb na. Cov ib txhia cov xub xub txi ces kuj tag lawm, cov no yog cov phaum thib ob xwb na. Ntuj los los nag ces raug phaum ntuj nag no muaj ceem ces kua txob kuj zeeg tas thiab. Tab sis ob hnub no kuj rov qab hlav zom zaws li qhov nej pom no na, txi dawb vog li qhov nej pom no tab sis tsis zoo nkauj npaum thawj phaum na. Thawj phaum mas zoo nkauj heev, phaum no soob zog me ntsis lawm. Thawj phaum es raug nag zeeg tas lawm tsis tau tau me ntsis xwb. Zaj no zoo heev na, zaj no txi nkaus neeg siab zaj neeg me ntsis na. Ob peb yag tsob li qhov nej pom no xwb thiab. Tab tom txi, tshuav cov ntsuab nkaus xwb na, cov liab ces muab de tag lawm. Cov rov qab hlav zom zaws, ua cov paj zom zaws lawm na. Yog tus twg ho xav tau kua txob mus noj no nyob ze thaj tsam Xeev Khuam no, cov no yog kua txob tham mas xaj xwb xwb na cov no na. Tsis rau dab tsi li na, leej twg xav tau coj mus noj no los nug tau na. Tam sim no kua txob nce nqi siab tsawv lawm, thaj tsam ib lus 50 phav na, leej twg xoom cai no los kuj hu xov tooj tuaj na. Muaj phob xa rau nej na, yuav cov ntsuab los kuj yeej tau ib yam nkaus, ho cov liab los kuj tau ib yam na. Tus twg ho yuav coj mus noj xwb no los yuav cov no na, cov no kua txob tham mas xaj na, cog rau sab toj siab qaum Mus Kham. Pem hav zoov pem toj siab xwb na. Tsis yog kua txob rau pua, tsis yog rau khe mis na, cov no kua txob tham mas xaj xwb xwb na.